Rebeca, ¿cómo le hace el puerquito? ¿Y el pollito? El pollito. Pío, pío. ¿Y el perro? ¿Y el gato? ¿Y el pato? ¿Y la vaca? ¿Y el caballo? No, el caballo. ¿Y el puerquito? ¿Y el puerquito? ¿Y cómo le hace el caballo? No. ¿Cómo, cómo? ¿Cómo, cómo? ¿Cómo, cómo?